tervist , head sõbrad , jõuan siis lõpuks eetrisse . vabandust väga selle viivituse pärast , mis tekkis , nüüd see kujunes tunni ja viie , viieteist minuti pikkuseks . aga mis parata , selline see elukord on , et kui oled ise nii saate tegija sisulise poole pealt ja pead siin seda tehnilist poolt ohjama ja kõike sellist , siis on need vead ka kerged sisse tulema . igal juhul olukord oli selline , et olen peaaegu , et vajutamas nuppu , et alustame siis saatega pihta , kui märkan viimasel hetkel , et mul ei ole helinivood . no ei ole proovisin igatepidi , et millest siis see probleem võiks tul- , tuleneda , kuidas ma saaksin heli tagasi , sest vastasel juhul ei ole nagu mõtet saadet alustada . kui siin selline tumm film on , mis polegi eriti huvitav vaadata . aga ei , mitte kuidagipidi ei õnnestunud , et mul on hüpotees , et minu äraoleku ajal mul siin need väiksed mehaanikud käisid jälle midagi timmimas , et seda on varemgi olnud , et ma olen avastanud , et siin tuleb mõned juhtmed äh, läinud ja ja eks seda helipulti on näiteks ka huvitav näperdada ja igasuguseid asju siin teha , aga aga ma ei tea , kas see ka nii on , igal juhul pärast kõikvõimalikke tarkvara uuendusi , kõigi kaablite lahti ühendamist , kõigi tagasipanemist , kõigi asjade restartimist ja nii edasi , õnnestus saavutada , et heli tuli tagasi , millest see täpselt tingitud oli , see jäigi mulle ausalt öeldes mõistatuseks . igal juhul siin me nüüd oleme , ega peab siis võtma kaasa siit õppetunni , et , et alati ei pruugi seda valmisolekut õigel kellaajal eetrisse minna olla , isegi kui arvad , et , et see peaks olema nüüd tänases saates , nagu välja kuulutasin , tahan tegelikult peatuda ühel konkreetsel mm, , iseenesest väga lihtsal , aga samal ajal kõnekal ja tõsisel probleemil , mis seondub siis asjaoluga , et president Al Alar Karis otsustas anda Kaitseväe juhataja Martin Heremile kindraliauastme . kiitas teda taevani , öeldes , et kui hea ja õige mees ta on ja kui palju ta kõike head on teinud ja nii edasi , aga jättes täielikult tähelepanuta asjaolu , et Martin Herem on rakendanud kaitseväes nahaalselt vaktsiinisundi kõigi kaitseväe teenistujate suhtes . väga paljud kaitseväe teenistujad on lasknud need koroonavaktsiinideks nimetatud ained endale sisse süstida täielikult vastu tahtmist lihtsalt sellepärast , et mitte kaotada oma karjääri , oma sissetulekut , oma eneseteostuse võimalust , oma perekonna sissetulekuallikat ja nii edasi kümned ohvitserid teatavasti kas lahkusid ise kaitseväeteenistusest sellepärast , et mitte lasta ennast minema lüüa või siis said minema löödud Martin Heremi poolt lihtsalt selle tõttu , et nad ei olnud nõus sellele vaktsiini sunnile alluma . president teeb täielikult tähelepanuta ka asjaolu , et rohkem kui kümnes kohtuasjas , ma , ma täpselt seda numbrit ei tea , sest mul ei olegi ligipääsu kõikidele kohtuasjadele ja nendest neid, neid, olenevale informatsioonile , aga minu kindla , kindla minu , minu arusaamise kohalt vähemalt kümnes või rohkemas kohtuasjas juba on kohus otsustanud , et kaitseväe poolt selle vaktsiini sünni rakendamine oli seadusevastane . ja ma tahan lähemalt rääkida sellest , et mis meile siit vastu vaatab sellisest olukorrast , kus pannakse toime räige õigusrikkumine kaitseväe juhataja poolt kohtute poolt tuvastatud õigusrikkumine annab president preemiaks kaitseväe juhatajale kindrali auastme selle võrra , selle asemel , et nõuda talt vastutuse võtmist selle õigusrikkumisega seonduvalt , pilkab , otseselt pilkab õigusriigi ideed ja näitab , et Eesti riigis ei teostata riigivõimu kooskõlas õigusriikluse põhimõttega aga enne seda räägin mõningatest teistest asjadest , püüan mitte väga sinna takerduda , tõesti lihtsalt üle minnes , et need jääks mainimata . sel nädalal on ju aset leidnud mitmeid väga olulisi ja väga tõsiseid süngeid sündmusi , mida tuleb vähemalt mainida , kuna oleks imelik nendest üle minna , pidades silmas nende olulisust . ja noh , mida ma silmas pean ? kõigepealt , kõigepealt muidugi see , Vene diplomaatidega seonduv Eesti ja Vene , Eesti Vabariigi ja Vene Föderatsiooni diplomaatiliste suhete järsk halvenemine , diplomaatiliste kanalite järsk kokkukuivamine . teatavasti siin , mis oli mingi nädalapäevad või kümme päeva või umbes nii tagasi , andis meie valitsus teada , et nad on otsustanud hakata rakendama suhetes Venemaaga , diplomaatilistes suhetes Venemaaga pariteetsuse printsiipi mida nad tõlgendavad siis sellisel viisil , et mõlemal riigil on põhjendatud omada teises riigis täpselt ühepalju diplomaate , noh , mis ei ole kindlasti mingisugune standardpraktika rahvusvahelistes suhetes , rahvusvahelistes diplomaatilistes suhetes . ja et see ei ole standardpraktika , selle , see nähtub kohe asjaolust , et teiste suuremate riikide suhtes seda praktikat ju ei rakendata . Eesti ei rakenda sellist praktikat näiteks Saksamaa suhtes , Prantsusmaa suhtes , Ühendkuningriigi suhtes , Ameerika Ühendriikide suhtes vaid valikuliselt otsustati rakendada seda Venemaa suhtes . saadeti siis , otsustati saata terve rida Venemaa diplomaate Eestist välja , ilma et oleks olnud mingisugust nähtavat põhjust , miks sellist sammu oleks tulnud astuda , mingit tungivat Eesti huvidest lähtuvat vajadust . ja ma mõtlesin juba toona , et aa , ma ei hakka praegu seda asja siin kommenteerima , aga tegelikult on ju täiesti selge , et see ei jää Venemaa poolt vastureaktsioonita ja suure tõenäosusega triivitakse see protsess diplomaatiliste suhete , kas katkestamiseni või väga tõsise taandumiseni , kokku kuivamiseni , diplomaatiliste kanalite kokku kuivamiseni . ja noh , kui nüüd siis tuli see otsus Venemaa poolt , et reaktsioonina sellele , niimoodi kavatse seda mängu kaasa mängima hakata , et mingit pariteetsuse printsiipi siin rakendada olukorras , kus Eesti rahvaarv on üks koma kolm miljonit , nendel on sada kuuskümmend miljonit vaid et sellisel juhul saadame Eesti suursaadiku lihtsalt riigist välja ja kutsume ka enda suursaadiku tagasi , et kui tahate äh, hakata diplomaatilisi kanaleid kokku kuivatama , siis olgu nii , et meie teeme hänge kaasa ja mängi igati ootuspärane äh, . ja tegelikult ka täiesti loogiline äh, lahendus ja , ja noh , minule tundub , et Eesti poolt ilmselgelt , kui tegemist ei ole idiootidega , nähti ette , et see asi täpselt niimoodi lõpeb ja küsimuseks jääb , miks on sellist asja praegusel hetkel tarvis teha , kelle huve see reaalselt teenib , et Eesti poolt algatatud käikudega seda sõitada , kutsuda esile tõsine järjekordne suhete pingestumine Eesti ja Venemaa vahelistes suhetes . ja noh , ajaloolises praktikas on see ju teada , et kui suursaadikud kutsutakse tagasi , siis see sageli on selline samm , mis eelneb sõjale ja kui siis omalt poolt astuda samme , mis on suunatud sellise tulemuse saavutamisele , siis minul tekib küsimus , et kas Eesti Vabariigi Valitsus tahab luua eelduse selleks , et sõda jõuaks reaalselt Eestisse ? selline mulje jääb , selline mulje jääb , väga raske on kuidagi teistmoodi seda asja tõlgendada , sest ma kordan , mina ei näe ühtegi reaalselt mõistlikku põhjust , mille tõttu Eesti Vabariigi , Eesti rahva parimatest huvidest kantuna oleks pidanud selle protsessi käivitama ja fakt on see , et seda ei käivitanud Venemaa , vaid selle käivitas Eesti . Kaja Kallase valitsus ja instrumentaalses rollis Urmas Reinsalu välisministrina . miks ? ma ei tea küsige, , küsigem , küsigem , miks ja kelle huvides ? igal juhul olukord on sünge , sest nagu me teame , noh , võib ju küsida retooriliselt , et kuidasmoodi siis riikidevahelistes suhetes erimeelsusi lahendada , kui diplomaatilised kanalid kokku kuivatatakse ja kui need hääbuvad , kuidas ? eriti sellises pingelises olukorras , kus Venemaa on reaalselt sõjas riigiga , mis ei ole meist väga kaugel , kus Venemaa on teostamas mobilisatsiooni , suurt mobilisatsiooni . minu meelest peaks vastupidi tegutsema selle nimel , et diplomaatilisi suhteid tugevdada , diplomaatilisi kanaleid toimimas hoida , sest just diplomaatiliste kanalite kaudu suhtlemine on see , millele võiks siis loota tahtis hoida ära konfliktide lahendamist sõjalisel teel , noh , Klausevits vist on seda öelnud või , oli Klausevits , ma võin eksida , et seda ei ole midagi muud kui diplomaatil- , diplomaatia jätkamine muude vahenditega , aga noh , diplomaatiat jätkatakse muude vahenditega siis , kui diplomaatilised vahendid on ammendanud ennast jah , ei , ei toimi enam . nii et äärmiselt vastutustundetu , kõike muud kui riigimehelik ja minu meelest ka kõike muud kui Eesti Vabariigi parimates ja Eesti rahva parimates huvides , toimimine ja noh , sellele osutab ka Venemaalt välja saadetud Eesti Vabariigi suursaadik Margus Laidre . ma panen korraks selle siia ekraanile . näete , ütleb siis ERR-ile antud kommentaaris . Moskvast lahkumine on löök , kohapeal olekut ei asenda miski . nii . ja no nüüd tehakse siis nägu , et Venemaa on teinud üks väga halva asja Eesti suhtes , et näed et , et saatnud välja Eesti suursaadiku ja kutsunud tagasi enda suursaadiku , aga noh , mida muidugi inimestele ei öelda , StratComiga luuakse pilti , mis ei vasta reaalsusele , on see , et Eesti ise on sellise olukorra provotseerinud , ilmselgelt . nüüd teine tähelepanuväärne uudis , mis minule silma jäi sellest nädalast ja millele ma ainult peatun seda mainides , seondub siis asjaoluga , et lahkub ametist ohutusjuurdluse keskuse juht Rene Arikas , kes heidab valitsusele ette , et parvlaev Estonia huku uurimist takistati . no praeguses olukorras , kus on nii palju igasuguseid uudiseid kodumaalt ja välismaalt ja valimiste eelne periood ka veel , läheb see peaaegu märkamata , sellest peaaegu keegi midagi räägigi . aga noh , tuleb see kellelegi üllatusena . et siis järjekordselt kogu see asi , mida me oleme näinud siin viimase aasta või pooleteise või kahe jooksul , ma ei mäleta , kui pikk see periood on , kui need Rootsi ajakirjanikud tulid välja selle paljastusega , et Estonia vraki paremas pardas on leitud suured lõhed . et ongi augud pardas , pärast seda siis Eestis ka jõuti sinnamaani , et paneme siis toim- tõ , tööle selle uue uurimise . no kogu seda protsessi vaadates ju mõtlevad inimesed said aru , et ega see suure tõenäosusega mingi päris uurimine ei tule , tehakse jälle nägu , nagu siin üritatakse midagi uurida , tõde välja selgitada . aga ju ongi kogu see asi mõeldud näitemänguna rahvale ja noh , mida me nüüd siis näeme no, ? mina selle inimese kohta ei tea midagi , ma olen vaadanud , mida erinevad inimesed kirjutavad . et noh , mida te sellise inimese juhitud komisjonist üldse ootasite , ma ei taha sellele üldse mingeid hinnanguid anda aga sõltumata sellest , millise inimesega on tegu ja milline on tema ülesanne olnud selle asja käigus , ütleb temagi välja , et sõltumatut uurimist , tõhusat tõe väljaselgitamisele suunatud uurimist , reaalselt takistati . ja selle tõttu tema paneb ameti maha , sest et ei saa võtta endale vastutust selle uurimise eest olukorras , kus seda reaalselt ei ole võimalik läbi viia . ehk järjekordselt näeme , et tõde ei paku huvi ja ilmselt pakub vastupidi huvi tõe mahasalgamine , sest et noh , olukorras , kus mitukümmend aastat on olnud juttu , et ei ole korralikku uurimist läbi viidud , ei ole lõplikku tõe selg välja selgitamiseni jõutud , oleks minu seisukoht küll näiteks valitsuse juhina , et kuulge , aga no lõpetame siis ükskord need jutud ära ja teeme siis põhjaliku uurimise . paneme sinna sisse sellise summa raha , mis võib-olla tundub kellelegi isegi ebamõistlik . aga mis on mõistlik just nimelt sellest vaatepunktist , et võtta maha igasugused kahtlused ja tuua tõde päevavalgele aga no muidugi , kui tõde on midagi sellist , mida päevavalgele tegelikult tuua ei saa , no me teame , et Rootsi pool vedas näiteks relvi parvlaeva Estonial , mida ei tohi teha tegelikult , reisilaeval ei tohi vedada relvastust . seda alguses eitati , hiljem tunnistati . aga noh , kui sellist asja tehakse , siis on vägagi tõenäoline , et ongi kogu asjaga seotud mingisugused sedavõrd suured saladused , mille päevavalgele toomist lihtsalt ei saa lubada . ja rahvale tuleb selle tõttu jätkuvalt valetada nagu oleks teda juba välja selgitatud ja nagu ei olekski mitte midagi rohkem uurida . veel kord , kui midagi rohkem uurida ei ole , siis ei tohikski olla midagi selle vastu , et see põhjalik , senisest põhjalikuma uurimine veel korra läbi viia ja kõik kahtlused kummutada . aga see selleks . nüüd veel üks asi , mis vajab mainimist , on see , mis seondub erakondade reitingutega . et minul ei ole kunagi see reitingute jutt eriti meeldinud , mulle ei ole meeldinud nendele reitingutele tähelepanu pöörata . aga fakt on see , et poliitikud väga palju nendele reitingutele tähelepanu pööravad , minu , minu hinnangul selgelt liiga palju . et neil ei peaks nii palju tähelepanu pöörama , sellepärast et mida rohkem sa nende reitingute poole vaatad , seda rohkem see hakkab mõjutama ka sinna mõtlemist sellisel viisil , et noh , mida me peaksime tegema , et meie reiting tõuseks . ja siis fookus nihkub tahes-tahtmata sellele , et me ei tee mitte seda , mis on õige ja hea ja vajalik meie enda kindlatest veendumustest tulenevalt , vaid hakkame siis tegema seda , mis võiks tuua roh noh , ja nagu me oleme oma varasemates saadetes rääkinudki , see ongi see mehhanism , mille kaudu parteide ja poliitikute käitumist kontrollitakse , eks . et seda , mis toob populaarsust , kontrollib paljuski StratCom'i süsteem ja meediasüsteem , mis on omavahel tihedalt läbi põimunud , nemad loovad seda fooni , millele poliitikute parteide seisukohad asetuvad . Nemad kontrollivad selle fooni kaudu , kas need seisukohad saavad , toovad nendele parteidele , poliitikutele populaarsust või pigem kriitikat ja noh siis ongi see olukord , et kui sa nende reitingute järgi tegutsed , siis hakkad hoiduma teatud seisukohtade eest seismisest , mis iseenesest on õiged ja mille väljaütlemine , mille seismine oleks vajalik Eesti rahva ja riigi parimates huvides . lihtsalt sellepärast , et sa tead , et kui sa need asjad välja ütled , siis sa saad hirmsasti kriitikat kogu selle süsteemi poolt ja see viib sinult hääli onju , näitab , näidab ta asja negatiivses valguses . aga noh , kui me nüüd nende selle reitingute olukorra peale vaatame ja minul puudub usaldus selle suhtes , et need ei ole manipuleeritud siis noh , meedia praegu ju ütleme kuulutab igapäevaselt , et oo näed , EKRE reiting langeb , Reformierakonna , Reformierakonna reiting on jätkuvalt kõrgel . no mis me siit praegu näeme, näeme ? siit Nörstat'i uuringutest , mida võib näha reitingud.ee aadressil , Reformierakonnal kolmkümmend kaks protsenti , EKRE-l kakskümmend üks koma kolm protsenti ja Keskerakonnal kaheksateist protsenti . et räägitakse nüüd sellest , et näed , Keskerakond võtab EKRE-le järgi võib-olla läheb isegi EKRE-st mööda . ja no juba käivad siis sellised pealkirjad ka meediast läbi , et Reformierakond võib saada uues parlamendis ligi nelikümmend kohta . no veel kord ma ütlen , ma näen , kuidas mitmed poliitikud on väga stressis sellest olukorrast , arutatakse , mõeldakse , miks see nii on , kuidas see nii on kujunenud , mida me siis nagu valesti oleme teinud , et reiting ei tõuse ja reiting on selline , kuidas on . Öelge , mis te tahate , mehed , minule jäävad need arutelud kaugeks , ma tean muidugi , et kui olete aastaid töötanud partei ridades selle nimel , et reitingud tõuseksid , et sa saaksid parlamendis rohkem kohti , siis sa oledki teises positsioonis kui mina . aga mina pean tunnistama , et mina isiklikult vaatan seda sellise külma , külma , kõrvaltvaataja , külma sellise kalkuleeriva pilguga . selles mõttes kalkuleeriva pilguga , et kuidas öeldakse , vox populi , vox tei , mis on üks lollimaid väljendeid , mida ma olen kunagi kuulnud muidugi aga miks ma seda praegusel hetkel ütlen , on see , et kui rahvas tahab endale valitsejateks Reformierakonda , Eesti kahtesadat ja sotse või ka näiteks Keskerakonda Reformierakonnaga koos , võib-olla koos sotsidega , võib-olla koos Eesti kahe asjaga , võib-olla kõiki koos . noh , kõik koos nad saaksid vägeva super enamuse parlamendis , mis võimaldaks juba hakata põhiseaduse muutmise poole vaatama ja nii edasi . siis rahvas peab saama , mis ta tahab ja nii, nii see asi ongi , et mina lihtsalt loodan , et inimestel on suutlikkust aru saada , kui erinevad valikud nende ette asetatakse , näiteks selle näol , kui on valitsus , mida juhib Reformierakond ja kuhu kuuluvad näiteks Eesti Kakssada ja sotsid . selline raskelt globalistlik , raskelt pseudoliberalistlik , raskelt äh, multikulturalismile orienteeritud , massiimmigratsiooni suhtes soosev Eesti iseseisvuse riismete riismetegi loovutamist , Euroopa Liidule loovutamist soosib valitsus ühelt poolt ja teiselt poolt , siis EKRE poolt juhitud valitsus , mis on konservatiivne , konservatiivse orientatsiooniga rahvusriikluse printsiibi austamise orientatsiooniga riikliku iseseisvuse printsiibi austamise orientatsiooniga reaalselt demokraatlikke õiguste rahvale tagasiandmise orientatsiooniga perekonda , vanemlikke õigusi kõiki selliseid hüvesid austav orientatsiooniga . et mina lihtsalt tahan loota , et inimesed saavad aru , et need on kaks väga erinevat valikut ja et üks nendest valikutest on reaalselt Eesti riigi ja rahva huve soosev , teine ei ole seda mitte . aga kui sellest ei olla suuteline aru saama ja soovitakse , et rahva üle valitseks Reformierakond koos Eesti kahesajas ja sotsidega , siis kokkuvõttes ei oskagi midagi muud öelda , kui et tunnen kaasa tunnen kaasa sellele rahvale , et siis teostub see printsiip , et iga rahvas väärib oma valitsejaid ja , ja polegi midagi teha , polegi midagi teha , et ma ise olen mõelnud muidugi , et mina ei nuta sugugi selle pärast , kui mina ei pääse Riigikogusse . aga kui see sellisel viisil läheb , et tõesti näiteks valimistulemuste kohaselt EKRE , Keskerakond ja Isamaa ei saa kokku piisavalt hääli , et valitsustki moodustada siis tekib selline huvitav , huvitav seisund küll , et teatav , teatav resignatsioonitunne ilmselt tuleb peale , et mis siis ikka , et tahtsite sellist valitsust , nüüd kannatage , et peab siis ise ka mõtlema , et palju sa tahad pingutada ja töötada ja, ja edasi aastast aastasse selle nimel , et sõista selle rahva parimate huvide eest . et äh, ei viidaks ellu sellist programmi , mis on hukatuslik meie riigile ja rahvale , aga noh , eks näis , nii et mina vaatan seda jätkuvalt sellise külma rahuga ja lihtsalt palvetan ja loodan , et inimesed saaksid aru , millised on erinevate valikute tegelikud tähendused ja , mis nendega meie rahva ja riigi ja maa jaoks suure tõenäosusega siis ka kaasneb . aga nüüd siis edasi . võib-olla mainin veel selle ära , et eelmisel nädalavahetusel käisin teatavasti Stockholmis , teatavasti noh , kõik teavad seda , aga Facebookis ma tegin ka päris suure hulga postituse , milles andsin sellist pistelist ülevaadet erinevatest väga sisukatest ettekannetest . kindlasti räägin sellel konverentsil nähtust-kuuldust lähemalt , olen lubanud objektiiviga kirjutada väikese kokkuvõtte . tean , et seal kohapeal viibinud eestlased tegid sellest ka sellist videomaterjali , võtsid sealt kaadreid üles ja intervjuust üles ko koostatava dokumentaalfilmi jaoks , aga teevad sellest ka treileri või siukse väikse videokokkuvõtt sellest konverentsist peagi täna võib-olla juba või homme saan seda jagada . aga kindlasti räägin lähemalt ka seal konverentsil kuuldust , rääkisin näiteks ka Kaari Saarmaga , et oleksin väga tänulik , kui ta tuleks minule saatesse külaliseks . et siis saaksime ühelt poolt rääkida , mina saaksin ühelt poolt rääkida sellest , et mida seal Stockholmis siis kuulda sai ja teiselt poolt oleks väga-väga huvitav kuulata tema väga põhjalike teadmiste pinnalt antud kommentaare siis . Nende probleemide suhtes , millele seal tähelepanu juhiti . igal juhul pilt on sünge , nii palju võin öelda . konverents oli suur ja vägev , üle tuhande osalejad , terve rida arste , teadlasi , väga väärikaid , kõrgelt hinnatud inimesi . samuti ajakirjanikke , mõned advokaadid sai . sai luua väärtuslikke kontakte , ilmselt mitmete nende , mitmetega nendest inimestest saab teha intervjuusid , kui on selleks aega ja energiat aga igal juhul juhiti tähelepanu mitmetele tervele reale väga-väga tõsistele probleemidele , mis seonduvad ennekõike just nende MRNA ainete süstimisega miljonitele , kümnetele miljonitele inimestele ja nende ohtudega , mis nüüd siis võivad hakata ajapikku realiseeruma ja need ohud on tõesti väga-väga süngel . aga sinna ma ei taha praegu detailselt minna , sest see on eraldi eraldi pikem jutt . tuleme siis nüüd selle põhilise küsimuse juurde , milleks on siis uudis , sel nädalal kuuldud uudis , et president Alar Karis otsustas anda kaitseväe juhataja Martin Heremile kindrali auastme . ja kui mina seda uudist nägin , siis ma ütlen ausalt , et teatud nõutuse tunne , tuli peale küll . mitte nõutuse tunne niivõrd sellepärast , et see oleks mind õudselt üllatanud , et ma oleks arvanud , et sellist asja Eestis ei saa toimuda . vastupidi , ma pigem ütleksin , et selline asjade käik oli ootuspärane . aga sellest hoolimata ikkagi vaatad selle peale , mõtled , no . eemale tõukav , lihtsalt eemale tõukav , sel lihtsal põhjusel , et õiglases riigis asjad sellisel viisil käia ei saaks ja ka õigusriigis asjad sellisel viisil käia ei saaks . kõigepealt võiks siis vaadata korraks sellele , mida siis president ütles selle kohta , miks ta otsustas selle kindraliauastme Martin Heremile anda . näete , siin ta kirjutab või ütleb . kindral Herem on ääretult sihikindlalt tegelenud Eesti kaitsevõime edendamisega , ta on olnud mulle riigikaitse kõrgeima juhina usaldusväärseks ja ausaks sõjalise nõuande andjaks olukorras , kus Eesti julgeoleku tagamiseks on riigikaitse kiire arendamine hädavajalik , on Herem keskendunud just sellele , mis aitab meil tegelikult sõda ära hoida ja vajadusel sõda võita . minu jaoks on väga oluline ka see , et kindral Herem on alati leidnud aega ja energiat selleks , et selgitada Eesti inimestele arusaadavalt ning inimlikult praeguse julgeolekukriisi sõjalisi riigikaitse arengupäevaduste ja kaitseväe tegevusega seonduvat . ja no nii edasi , ta on näidanud ennast vägeva juhina mis siin siis veel on ? on, on . südamega tööd tehtud , täielik pühendumine Eesti vabaduse püsimiseks ja blablabla bla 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 ja nii edasi , edasi , edasi ja ongi kogu , noh , jutt on lõpp , eks . nüüd , mis on pildilt puudu ? mis on ühemõtteliselt pildilt puudu ? on ju elevant toas . elevant on toas , aga presidendi poolt maalitud pildil elevanti ei ole ja elevandiks toaks , elevandiks toas on ilmselgelt teadmine , millele ma saate alguses juba osutasin . et seesama mees , keda praegu kindrali auastmega premeeriti , kõrgeima võimaliku sõjaväelise auastmega premeeriti , on ju viinud ellu viimase aasta jooksul kaitseväes jultunud vaktsiinisundi , millega on väga räigelt rikutud kõigi kaitseväeteenistujate põhiseaduslikke õigusi ja millega on hävitatud kümnete ja kümnete , rohkem kui poolesaja , võib-olla isegi sinna saja kanti ohvitseri ja teise kaitseväeteenistuja karjäär . hävitatud siis läbi selle , et osad nendest inimestest on ise lahkunud , andnud sisse lahkumisavalduse , ütlesid , et ma ei lase teid , teil kaitseväe juhataja ennast teenistusest vabastada , justkui ma oleks midagi halba ja valeti , et ma lahkun ise selg sirgena ja teised on siis öelnud , et me ei kavatse selle vaktsiini sõnni alluda , sellepärast et see on ebaseaduslik , see korraldus lasta endale need ained sisse süstida on ebaseaduslik . ja selle tõttu Martin Herem on siis allkirjastanud käskkirja nad teenistusest vabastada . nüüd aasta aega hiljem , poolteist aastat hiljem , me teame täiesti ühemõtteliselt ja selgelt , et kogu see sünd vaktsineerimise programm kaitseväes oli täiesti ebavajalik me teadsime seda juba toona , me juhtisime sellele tähelepanu , et see mitte ainult ebavajalik , vaid et see on ka ebaseaduslik . mäletan , kuidas ise kirjutasin näiteks äh, avaliku kirja hmm, . noh , siin on konkreetselt on suunatud see Politsei- ja Piirivalveameti peadirektorile , kus viidi ellu seda sundvaktsineerimise programmi samamoodi . aga põhimõtteliselt on see käinud samamoodi kui kaitseväe juhtkonna kohta , ärge visake häid politseinikke üle parda , ärge visake häid kaitseväelasi üle parda , no siinsamas avalikus kirjas need . on osutatud juba ka sellele kaitsevägi , on juba teinud suure vea kõrvaldades koroonavaktsiinidest keeldumise tõttu ametist nelikümmend kuus teenistujat , nende seas aastakümnete pikkuse staaži ja välismissioonide kogemusega ohvitsere . ilmselt kaotas kaitsevägi viimati nii lühikese aja jooksul nii palju teenistujaid Vabadussõja ajal , kannatada on saanud Kaitseväe võitlusvõime , aga ka Kaitseväe juhtkonna usaldusväärsus , muuhulgas on saanud selgeks , et loosung iga oks loeb , ei ole enam usutav . PPA-l on veel võimalik samu vigu vältida . no muidugi ei välditud . aga tulles nüüd tagasi selle juurde , millest ma rääkisin , tuleb veel mainida ühte olulist aspekti . meil mitte lihtsalt tagantjärgi vaates ei tea , et see oli kõik ebavajalik ja ebaseaduslik , vaid seda on kinnitanud ka kohtud terve rida esimese astme kohtuotsuseid on juba olemas , kaasa arvatud kahes kohtuasjas , mille meie , SAPTK õiguskeskusega äh, aitasime algatada äh, , ohvitseridel siis , kes löödi kaitseväest minema . ja nendes kohtuasjades on tuvastatud jah , kaitseväe juhataja Martin Heremi poolt kolmekümne esimesel augustil kaks tuhat kakskümmend üks antud käskkiri , millega kehtestati kohustuslik vaktsineerimine , mida kohus on nimetatud , no, nimetanud ka sundvaktsineerimiseks , oli ebaseaduslik , õigusvastane . sellist käskkirja ei ole õigus kaitseväe juhatajale anda ning sellele käskkirjale toetudes kõigilt teenistujatelt süstimise nõudmine ning sellele mitteallujate minema löömine oli seadusevastane . noh , siin on üks uudis objektiivist mille tegime esimesel septembril , kohus tunnistas vaktsineerimisest keeldunud kaitseväelaste teenistusest vabastamise õigusvastaseks . no et Tallinna halduskohus langetas kolmekümne esimesel augustil kaks tuhat kakskümmend kaks otsused kahes haldusasjas , tunnistades kaitseväe poolt Covid üheksateist vaktsineerimisest keeldunud ohvitseriteenistuse vabastamise õigusvastaseks . nüüd just hiljuti , mõne päeva eest tegi advokaadibüroo palvaja partnerid järgmise pressiteate näete , mis kannab pealkirja järjekordne ja nüüd juba ringkonnakohtu otsuseks , teise astme kohtuotsus . vaktsineerimata kaitseväelase osas töötaja töölepingu ülesütlemine on tühine . esmaspäeval tuli ringkonnakohtust järjekordne otsus töötaja kasuks seoses kaitseväepoolse töölepingu ülesütlemisega vaktsineerimatuse tõttu ehk siis keeldumise tõttu alluda ebaseaduslikule vaktsiini sunnile , mille Martin Herem kehtestas oma käskkirjaga ringkonnakohus nõustus maakohtuga , et töötaja töölepingu ülesütlemine on tühine . töötaja oli töötanud kaitseväes üle kahekümne nelja aasta ja oleks varsti siirdunud pensionile . kohus mõistis tema kasuks välja kuue kuu hüvitise ja menetluskulud . noh , kuue kuu hüvitise väljamõistmine sellises olukorras , kus su karjäär hävitatakse , on muidugi asi , mis mitte kuidagi õiglust ei taasta , jalule ei sea . aga printsipiaalsel tasandil on see siiski väga oluline kaitseväe juhataja Martin Herem on hävitanud ohvitseride ja teiste teenistujate karjääri ühelt poolt , teiselt poolt ta on sundinud sadu ja sadu ja sadu , võib-olla tuhandeid , ma ei tea , palju siin neid kokku on , kaitseväes neid teenistajaid , ma ei mäleta , laskma endale süstida aineid , mida nad esiteks ei vaja ja mille süstida laskmise korralduse andmise õigust kaitseväe juhatajal tegelikult ei ole ja tegelikult asetanud nende inimeste tervise väga tõsisesse ohtu , et siin ma võiksin jälle hakata rääkima sellest , mida seal Stockholmi konverentsil sai kuuldud erinevate arstide ja teadlaste ettekannetes selle kohta , kui suured riskid kaasnevad nende ainete endale süstide laskmisega ja see küsimus veel aktualiseerub , siis me alles hakkame nägema aastate jooksul , milliseid tervisekahjustusi kogu see asi endaga kaasa toob . ja siis võib väga vabalt aktualiseeruda ka küsimus Martin Heremi , mitte ainult tsiviilvastutusest , vaid ka kriminaalvastutusest , et kui on tegelikult põhjustatud väga tõsiseid tervisekahjustusi inimestele ebaseadusliku , ebaseaduslikke korraldusi andmisega , siis minu hinnangul peaks selle eest olema võimalik võtta inimene ka kriminaalvastutusele , aga noh , ärme sinna praegu kinni jää igal juhul , mida ma öelda tahan , on see , et kui president selles olukorras ei ütle mitte seda , et kuulge , härra kaitseväe juhataja , et nüüd on aeg võtta vastutus , eks koht , piisavalt palju on meil kohtuotsuseid , milles on tuvastatud , et teie käitumine on ebaseaduslik . ja sellega seonduvalt me ei saa seda asja sellisel viisil jätta , kui te olete teostanud riigivõimu viisil , mis on rikkunud inimeste põhiseaduslikke õigusi väga räigelt siis te peate võtma vastutuse , milles võiks see vastutuse võtmine seisneda . no üks võimalus on kahtlemata see , et võtta inimene kriminaalvastutusele , nagu juba öeldud . teine variant on võtta teda tsiviilvastutusele , kui ta on põhjustanud inimestele varalist kahju ja nii edasi . kolmas variant on nõuda tema tagasiastumist oma ametikohalt või siis lihtsalt vabastada ta oma ametikohalt neljas variant ja nüüd juba pehmemate variantide juurde on öelda see , et vastutuse võtmine võiks seisneda avalikult nendelt inimestelt vabanduse palumises . kelle , kes vaktsiini sunnile ebaseaduslikult allutati ja kes sellele vaktsiini sunnile mitteallumise tõttu minema löödi . ning viimase grupi puhul siis nende teenistusse ennistamises koos vahepeal jäänud , vahepeal saamata jäänud töötasu väljamaksmise ja staaži arvestamisega selle perioodi eest , millal ta oli siis sunnitud teenistusest eemal viibima . kõik need asjad , kas kogumis või üksikuna võetuna , võiksid kvalifitseeruda mingil määral vastutuse võtmisena ja õigluse taastamisena . mitte täielikult , aga vähemalt sammudena siis selles suunas . aga fakt on see , et esiteks president loomulikult ei ole mitte midagi sellist nõudnud , Martin Heremilt vähemalt viisid , et avalikkus sellest midagi teaks . ajakirjandus muidugi ka ei ole seda nõudnud . parlament pole seda nõudnud , valitsus pole seda nõudnud , põhimõtteliselt keegi pole seda nõudnud . aga Martin Herem ei ole ka poole sõnagagi vabandust palunud , ei teenistujatelt , kellel , kes olid sunnitud laskma endale need ainet sisse süstida , mida nende vaja ega ka teenistujatelt , kes ebaseaduslikult teenistusest vabastati . mina ei tea mitte ühestki juhtumist , ei privaatselt ega avalikust juhtumist rääkimata , kus Martin Herem oleks öeldud , palun vabandust , et ma rikkusin teie põhiseaduslikke õigusi , ületades oma volitusi , andes ebaseaduslikke korraldusi . mitte üht ainsat korda . nüüd teiseks , mida ei ole toimunud , kõige vähemalgi määral on see , et Herem oleks ühtegi teenistujat ennistanud ametisse , vähemalt mina ei ole teadlik ühestki sellisest juhtumist , võib-olla nüüd on , oleks tore , kui oleks , aga kuulnud ei ole . ja mõlemad need väga olulised sammud õigluse taastamiseks olukorras , kus kohus on öelnud , et te olete käitunud ebaseaduslikult ja õigusvastaselt , ebaõiglaselt on tegemata , mitte midagi tehtud ei ole ja sellest hoolimata president siis premeerib selliselt käitunud inimest kõrgeima võimaliku sõjaväelise auastmega ja selline asi ei ole kooskõlas õigusriigi põhimõttega , mis on sätestatud põhiseaduses . panen selle korraks sisse jätta . näete , põhiseadus ütleb ju teatavasti paragrahvis kolm , riigivõimu teostatakse üksnes põhiseaduse ja sellega kooskõlas olevate seaduste alusel . noh , mida Martin Herem on teinud ? ilmselgelt teostanud riigivõimu , mitte kooskõlas põhiseaduse ja sellega kooskõlas olevate seadustega , vaid vastuolus põhiseaduse ja sellega kooskõlas olevate seadustega , sellepärast ongi kohtu tuvastanud , et selle vaktsiinisõnni rakendamine oli õigusvastane . noh , ma ei tea , mina vähemalt kodanikuna , juristina , inimesena , kes peab õigusriikluse põhimõtet oluliseks , väga oluliseks . oskan sellise koha peal ainult käsi laiutada , et noh , kas meie riigis siis võetakse õigusriikluse põhimõtet tõsiselt või ei võeta eks väga lihtne küsimus , kas me , kas see on lihtsalt tühi sõnakõlks , mingisugune deklaratsioon , mis on kirja pandud , noh loomulikult paljudes põhiseadustes on ja kõlab ilusasti nii edasi . aga noh , ega ta on pigem niisugune soovituslik orientiir , et ega me ei pea tegelikult asju selle kohaselt tegema , et kui meil on ikka mingisugune ideoloogiline või poliitiline agenda vaja ellu viia , siis me võime seda rikkuda ja noh , mis siis ikka juhtub , onju , et ei juhtu midagi . või siis on tegemist sellise rangelt kohustusliku standardiga millest peab kinni pidama alati ja igal juhul riigivõimu teostades ? kumb on ? ja no kui ta oleks range standard , millega peab arvestama , millest peab kinni pidama , mida ei tohi rikkuda mitte mingil juhul , siis president ei saaks premeerida inimest , kes on seda räigelt rikkunud , seda põhimõtet , rikkudes siis inimeste kehalise puutumatuse põhimõtet , vaktsineerimisvabaduse põhimõtet ei saaks premeerida sellist inimest kõrgeima võimaliku sõjaväelise auastmega , seda enam , et tegelikult puudub üldse vajadus selliseks premeerimiseks , sest Martin Herem ei ole oma vaprust ja juhtimisoskusega midagi muud sellist tõestanud lahingus Eesti Vabariigi eest võideldes , et vanasti anti kindraliauaste ikkagi seonduvalt sõjaliste teenetega , aga minu teada tema ei ole sõjas osalenud sellisel viisil vähemalt Eesti Vabariigi eest seistes ma ei tea , kas ta üldse kuskil on , ma ei tea , kas ta missioonidel on või ei ole , seda ma ei oska öelda . igal juhul need on olnud nii või teisiti sellised vallutussõjad , mitte Eesti Vabariigi kaitsesõjad , et ta võiks üldse kvalifitseeruda mingisuguste sõjaväeliste auastmete andmise alusena . nii et jah hmm. kui siis president ikkagi sellisel viisil käitub , siis minu meelest on lihtsalt pilge õigusriikluse põhimõtte suhtes ja selge avalik deklaratsioon , et me naerame selle üle . me tegelikult ei pea vajalikuks selle põhimõttega arvestada . ja , ja , ja nii ongi , mis selle tagajärg muidugi on , see näitab , et Eesti ei ole tegelikult õigusriik . just samamoodi nagu mina ütlen , et Eesti ei ole tegelikult demokraatlik riik kui rahvale ei anta taga , või tagasi õigust valida endale ise riigipead , kui rahvale ei anta tagasi õigust algatada parlamendiseaduse eelnõusid , kui rahvale ei anta tagasi õigust osaleda refer- , algatada referendumitel ja kui kahekümne aasta jooksul ka ei algatatud lihtsalt ühtegi referendumit parlamendi poolt , et kordki kaasata ka rahvaste oluliste riigioluküsimuste langetamisse , ja samal ajal suur osa või suurem osa isegi Eesti seadusandlikust võimust delegeeritakse ära üldse Euroopa Liidule , delegeeritakse ära või antakse ära , no siis jutud mingist demokraatlikust riigikorraldusest ajavad parimal juhul naerma , halvemal juhul nutma , et tõega pole neil igal juhul kuigi palju pistmist . ja noh , sama , sama on riikliku iseseisvusega , onju , et kui sa annad ära suurema osa iseseisva otsustamisõigusest Euroopa Liidule ja siis räägid , ei , Eesti on täiesti iseseisev ja sõltumatu vabariik ja nii edasi , et siis saad kohe aru , et tegemist ei ole ausate inimestega , kes sellist juttu räägivad no vot ja , ja no muidugi tegelikult küsimusi ei puuduta ainult Martin Heremit , et me oleme näinud näiteks sama asja Välisluureameti endise juhi Mikk Marrani puhul , kes rakendas Välisluureametis samamoodi vaktsiinisundi , sundides kõiki Välisluureameti töötajaid laskma endale need ained sisse süstida , mida nende vaja . ja lüües minema need inimesed , kes sellele vaktsiinisunnile ei allunud , mis temaga ka tehti , kas talt nõuti nüüd , kas nüüd nõutakse näiteks või siis nõuti ? vastutuse võtmist ebaseadusliku käitumisest , ei , teda premeeriti uue ja veelgi kõrgemapalgalise töökohaga RMK-s . ehk siis riigiasutuses , mis tegutseb valdkonnas , mille kohta ma arvan , ise olen öelnud , ega ta sellest mitte midagi ei tea . no põhimõtteliselt suurt midagi ei tea , aga see pidavatki olema tema tugevus , seda tuleb värske pilguga sinna , et noh , nii , nii, nii rumalat juttu annab ka muidugi välja mõelda , et et siis me võiksime hakata mehitama kõikide riigiasutuste ladvikuid inimestega , kes sellest valdkonnast mitte midagi ei tea ja öelda , et see ongi nende tugevus , et nad tulevad sinna värske pilguga . mingi teatrijuhi võiksime panna siis näiteks äh, , ma ei tea , kaitseväe juhatajaks ja, ja mingisuguse ohvitseri teatrijuhiks ja ütelda , et oi , mõlemad tulevad värske pilguga ja noh , see ongi nende tugevus onju . aga no see selleks . ja mida ma mõtlesin teemakäsitluse lõpetuseks teha , on see , et ma tänase saate eelselt rääkisin ka mitmete ohvitseridega , kes on kaitseväes sellele vaktsiini sunnile mitteallumise tõttu minema löödud . ma olen varem rääkinud sel teemal terve rea ohvitseridega , ma ei tea , kui paljudega siin kuni kümnega . ja on üksikud , kes on öelnud , et mina enam kaitseväkke tagasi ei läheks pärast sellist kohtlemist , et ma olen kaotanud usalduse kaitseväe juhtkonna vastu . et ma olen mitukümmend aastat teeninud Eesti Vabariiki truult , teinud palju ohvreid sellega seonduvalt , pannud oma elu ohtu , missioonidel käies ja muid selliseid asju . ja mul on pidevalt räägitud , et iga okas loeb . kedagi ei jäeta maha , kõiki hoitakse , austatakse , kõiki , kõigi õigusi austatakse . ja kui ma nüüd olen näinud , et mind lihtsalt nagu , nagu mingisugune prügi visatakse üle parda , kui ma ei ole nõus laskma endale süstida sisse lõpetamatu ohutusuuringutega aineid , mille süstimist ma reaalselt ei vaja ja mille süstimise korralduse andmise õigust kaitseväel tegelikult ei ole , noh , siis ma lihtsalt neid inimesi enam ei usalda ja selle tõttu ma sinna organisatsioonini tagasi minna ka ei taha . on ka selliseid inimesi , on . aga ma pean ütlema , et suurem osa nendest inimestest , kellega ma olen rääkinud , on öelnud seda , et kui kaitseväe juhataja paluks vabandust selle ebaõigluse eest , mis on tehtud . ja pakuks võimaluse teenistusse naasta . eriti veel , kui makstaks välja ka vahepeal saamata jäänud töötasu ja arvestataks staaži jätku , jätkataks staaži arvestamist ka selle perioodi eest , mis oldi siis sunnitud olema teenistusest eemal . siis nemad väga tõsiselt kaaluksid teenistusse naastmist muuhulgas , pidades silmas , kahte asjaolu , esiteks seda , et kaitseväes on tõsine personali puudus , mida nad saaksid selle peale aidata leevendada . ja teiseks , pidades silmas asjaolu , et Eesti on väga tõsises julgeolekuolukorras ja selle tõttu on iga asjatundliku , kogenud ohvitseri , sõduri panuse Eesti kaitsevõime tõstmisesse praegusel hetkel vajalik mitme nendest meestest muuseas on käinud nüüd pärast seda , kui nad on kaitseväest minema löödud ja reservi ära võtnud ikkagi reservõppekogunemistel lihtsalt puhtalt vabatahtlikuna , sellepärast et nad on patrioodid ja nad tahavad panustada riigikaitsesse , sõltumata sellest , et nendega on käitutud nagu mingi põrandakaltsuga kaitseväe juhtkonna poolt . et ausalt öeldes nagu muljetavaldav suhtumine , ma ei ole üldse kindel , et mina ise nii mõtleksin sest mine, selge, , sest lõite mind minema , selge , et et mina teile ei hakka siin mingisuguste reservõppekogunemistele mingi vabatahtlikuna ka siis tulema , et katsuge ise hakkama saada , aga ei , nad ei mõtle nii , et selles mõttes muljet avaldab , on näha , et on tegemist patriootidega . ja no muidugi kolmas aspekt on see , et see on see , mida nad on ju õppinud elus , nad on aastakümneid terroria puhul nendest õppinud välja , omandanud kogemusi ja see on see , mida nad elus oskavad , see ongi nende missioon , see on nende karjäär , see on nende pühendumise objekt , eks , ja nad tahaksid jätkata seda eneseteostusvõimalust , panustades Eesti Kaitseväe ja Kaitsevõime arengusse . aga ma rääkisin terve rea inimestega , kes ütlesid , et nad on selleks valmis , aga üks neist oli valmis mulle saatma ka omapoolse väikse kommentaari selle kohta ja ma mõtlesin , et ma näitan teile selle kommentaari , mis on minu meelest väga kõnekas ja näitab , kui ebaõiglane see olukord on , kus Heremit premeeritakse kindrali auastmega , millega vist nagu ma aru saan , kaasneb ka märkimisväärne töötasu tõus ja kõik , ja nii edasi ja need inimesed , kes on minema löönud , mitmed nendest on siiamaani otsivad uut töökohta , on rahaliselt väga keerulises olukorras . ja , ja no muidugi okas on tõsiselt hinges , nii et vaatame siis , mida üks nendest meestest kirjutas , ma no, nimesid nimetama ei hakka , sest see pole vajalik , loen ette olen kindral Heremit kaua tundnud ja respekteerinud , sealhulgas tema võime pärast suhelda mis tahes kaitseväelasega vahetult näost näkku ja mitte rõhudes oma ametikohast ja auastmest tulenevale distantsile , mida kiputakse tegema terava hierarhilise struktuuriga organisatsioonides . täna oleme kindral Heremega sattunud vastaspooltele tulenevalt erinevatest vaadetest Reformierakonna juhitud valitsuse Covid üheksateist vaktsineerimispoliitika asjakohasusele ja vajalikkusele . kindral Herem on otsustanud valitsuse poolt tungivalt soovitatud vaktsineerimist Covid üheksateistkümne vastu rakendada kaitseväes täie rauaga , kohustuslikus korras ja mina olen selle vaktsiiniks nimetatud olluse endasse süstimisest keeldunud . erinevad usaldusväärt erinevad usaldusväärsusena tunduvad alusinformatsioonid on loonud erinevad tõebaasid ehk positsioonid ja prismad , läbi mille Covid üheksateistkümne vaktsineerimisega seonduvad vaadelda ja hinnata . sealhulgas erinevalt vastatud küsimused sellest , miks see kõik toimub ja kellele see kasulik on . ehkki koroonasaaga jooksul on palju väiksemaid uuringu raporteid ja informatsiooni jõudnud ka peavooluteaduse ja meedia poolt aktsepteeritud keskkondadest läbi käia , mis panevad küsimärgi alla palju tahke Covid üheksateist viiruse ja eriti selle vastu imekiiresti toodetud vaktsiinide tootmises , hoiab kindral Herem jätkuvalt oma positsiooni vaktsineerimise vajaduse ainuõigsuses . põhjus selleks tundub olevat kindrali hirm näida nõrga juhina tänases geopoliitilises olukorras , kus võib peatselt tekkida vajadus langetada olulisi riigikaitselisi otsuseid , milleks on vaja hoida kaitseväe juhataja tugevat kuvandit ja staatuskvood . jah , ma sooviksin teenistusse naasta , sest minu väljaõpe on ühtpidi laiapõhjaline , aga oma ekspertiisi valdkonnas üsna spetsiifiline , sobitudes seetõttu just teenistuseks kaitseväes . aga põhimõttelise vastuseisu pinevusest tingituna kujutan ette , millise suurendusega luubi alla teenistusse ennistatud kaitseväelased oma teenistuses satuvad . paraku on kaitseväe juhataja ainukesena see instants , kes suudaks olukorra lahendada , pinge maha võtta ja endise olukorra ametikohalt vabastatute jaoks taastada . selleks poleks vaja muud , kui kaitseväe juhataja mehisust tunnistada tehtud juhtimisviga . kõik saavad aru , et informatsiooni oli erinevat ja oligi raske otsust langetada ja seejärel on vaja head vastastikustahet ning saamata jäänud palga ja staaži kompenseerimist ennistatavatele kaitseväelastele kaitseväe poolt . mida kaitseväe juhataja kahjuks teha ei saa , on kaitseväelastesse juba süstitud Covid-19 vastaste jutumärkides vaktsiinide olematuks tegemine . aga kaitseväe juhatajal on võimalik langetada varasemast kindral , varasemast kindral leitnandi otsusest parem täiskindrali otsus ja öeldes stopp olukorra edasisele eskaleerumisele . kindral Herem saab deeskaleerida pingeid relvavendade seas enne võimalikke väga kriitilisi aegu riigikaitses , tõstes nii kõigi võitlejate ühtsustunnet , mis on ülioluline tõhusaks koondpingutuseks Eesti Vabariigi kaitsmiseks . kommentaari lõpp ja noh , kokkuvõttes ongi siia üsna raske midagi olulist veel lisada , et väga selgelt , väärikalt , rahulikult , ilma vihata , ilma vaenuta on see seisukoht kirja pandud . ja mina neid inimesi tunnen piisavalt palju . olles positsioonis , kus ma saan öelda , et nad on tõesti patrioodid , nad tõesti tahavad Eesti Vabariiki ja selle kaitsevõim- , Eesti Vabariiki teenida ja selle kaitsevõimesse panustada ning olukorras , kus meile ju pidevalt räägitakse , et me oleme väga-väga pingelises julgeolekuolukorras , pingelisemas kui kunagi varem pärast iseseisvuse taastamist , jääb üle lihtsalt küsida . miks mitte neid mehi teenistusse ennistada ? kas see , et nad ei ole lasknud endale neid aineid süstida , on kuidagi reaalseks probleemiks ? kaitseväe tervislikku seisundi vaatevinklist ilmselgelt ei ole me teame tagantjärgi väga hästi , et sellel puudub iga , selle järele puudub igasugune vajadus , et need mehed laseksid endale need ained sisse süstida , sest me teame , et need ained , nende ainete süstimine ei takista vähemalt mitte märkimisväärselt koroonaviiruse erinevate variantide levikut . ja me teame ka seda , et kaitseväelased on inimesed , kes on esiteks suhteliselt noored , teiseks keskmisest tugevama tervisega , füüsiliselt tugevamad meesterahvad peaasjalikult keda see viirus reaalselt põhimõtteliselt üldse ei ohusta . nii et tervislikust vaatepunktist ei ole mitte mingisugust objektiivset takistust , mille tõttu neid mehi ei peaks saama teenistusse ennistada . ja tegelik põhjus , miks neid ei ole ennistatud , miks neid ei ole tahetud ennistada , seisneb lihtsalt selles , et kaitseväe juhtkond on selleks liialt uhke , liialt uhke ei olda valmis ei otseselt tunnistama , et on tehtud vigu , mis siis järjest ja järjest järjest, järjest tulevad uued kohtuotsused , mis ütlevad , et te mitte lihtsalt ei teinud vigu , vaid te rikkusite räigelt seadust . vaid ei olda nõus tegema ka ühtegi sammu , millest võiks kaudselt tuletada järelduse , et nad on midagi valesti teinud , onju . et kui nad siis ennistaksid nüüd mingisuguseid ohvitsere teenistusse , ütleks , et teate praegu tõesti iga OK-s loeb , me peame maksimaalselt tugevdama kaitsevõimet ja oleme üle varem olnud vastuolud ja nii edasi , siis sellest võiks ju järeldada , et ahaa , näed , tunnistasid , et on teinud vea ja vot mulle tundub , et nad on nii uhked , et nad ei ole nõus isegi seda riski võtma , et kaudselt võib kellelegi jääda mulje , nagu justkui nemad oleksid millegagi eksinud . ja mida me siis kokkuvõttes näeme ? me näeme inimesi , kellele omaenda ego on olulisem kui Eesti Vabariigi kaitsevõime tõstmine . on nii või ma eksin ? eksin , kui ma eksin , siis öelge , millega ma eksin , kas minu argumentatsioon , minu mõttelõng on kuidagi hüplik , ebaloogiline ? aga kui ma ei eksi , siis küsin mina vastu . kas sellise hoiakuga inimesi on kohane premeerida kindraliauastmega ? väidan , et ei ole , ei ole . ja kui seda sellest hoolimata tehakse , siis lihtsalt nendele inimestele , kellel on suutlikkus asjadest aru saada , kellel on suutlikkus asjadest mõelda , ja selle pinnalt asjadest aru saada . joonistub välja lihtsalt pilt Eesti Vabariigist , mis ei ole pehmelt öeldes eriti sümpaatne . et meil on põhiseaduses kirja pandud mingid loosungid , õigusriik , demokraatia , iseseisvus , põhiseaduslikud õigused ja vabadused onju , rahvusriiklus ja nii edasi . aga me näeme ikka ja jälle uuesti ja uuesti , et reaalselt teostatakse riigivõimu viisil , mis pilkab , pilkab põhimõtteliselt neid ideaale vastavalt vajadusele muidugi enamik aega hoitakse ees ilusat maski , justkui austataks neid põhimõtteid , aga vaata siis , kui tekib olukord , kus on ebamugav neid austada , neid kinni pidada , siis me näeme , mis seal maskidega tegelikult on , eks austuse puudumine . vot nii . mina tõmban siinkohal praegu omapoolse teemakäsitlusega seonduvalt otsa kokku ja viskan siis pilgu korraks peale ka küsimustele , nagu ikka saate alguses küll unustasin seda öelda , et saab esitada küsimusi ja siis tuleks küsimus ette kirjutada K ja koolon . aga sellest hoolimata siis korraks vaatame , mis siin kirjas on . mul on olemas siin see kommentaaride aken , vaatame , kas see toimib . ei , mitte päris . nii , aga jah äh, , enam-vähem saame sellega toimima . nüüd mõtleme äh, , kas leiame need küsimused , ahhaa , Veiko Teekel küsib paneme selle kohe siia ekraanile , üks moment . küsimus seisneb siis selles , ma ei ole seda isegi lugenud , aga loeme siis koos . küsimus , miks me ei tohi panna kahtluse alla NATO-t kui suurt julgeolekuohtu meie territooriumil ? nii sellenädalane diplomaatiline provokatsioon kui Nursipalu teema kui ka selline suur relvade ära kinkimine on ilmselt sõjalise liidu käsuliini pidi tulnud no, mina leiat ei tohi panna küsimuse alla , esiteks ma olen ka sama meelt , et tegelikult ta võiks olla küsimusi , mida ei tohi arutada , eriti kui me räägime poliitilistest ja sellistest ideoloogilistest küsimustest , kõiki küsimusi peaks saama arutada ja selline olukord , kus teatud küsimuste tõstatamine või nende arutamine tingib inimeste niuke ka, inimeste kambaviisilise muttu tampimise on minu meelest igal juhul kahjulik Eestile , kui me ei saa arutada olulisi küsimusi , siis on me suurendame selle kaudu vägagi tõenäosust , et me teeme suuri vigu , nii et see on kindlasti üks nendest küsimustest , mida ei taheta inimestel lastevabalt arutada , aga minu meelest peaks saama seda arutada rääkimata sellest , et küsimus ei ole ainult NATO-sse kuulumises , vaid küsimus on ka selles , kuidas NATO-sse kuuluda . on väga erinevaid viise selleks , eks . et NATO-sse kuulumisega näiteks ei käi kaasas kohustus lasta teiste riikidel rajada oma territooriumile sõjaväebaasalalisi . ei ole siukest kohustust seal . nii et see on valiku küsimus , kas me tahame kuuluda NATO-sse sellisel viisil või teistsugusel viisil või kolmandasugusel viisil . ja fakt ongi see , et erinevad riigid kuuluvadki NATO-sse väga erineva hoiakuga , alates ma ei tea Ungarist ja lõpetades Pool et seal on väga-väga pikk diapasoon , et noh , vaadake nüüd siin , nojah , ühesõnaga see on pikem jutt , et me , ma selle saate teema see otseselt ei ole , nii et ma siin seda pikemalt arutama ei hakkaks , aga , aga küsimus on minu meelest igati legitiimne . vaatame , mis küsimusi siin siis veel on mm . -hmm kommentaare on palju , muuseas , täna on esimene kord , kus ma olen eetris üheaegselt nii Youtube'is kui Facebook'is , nii et tervitan inimesi mõlemal pool , kes seda saadet juhtuvad vaatama . kas otseülekandena või salvestusena . aga mis siis veel , vaatame , kas on veel mõni küsimus , ma vabandan , kui ma kõiki küsimusi ei märka , sellepärast ma ütlengi , et kirjutage ka sinna küsimuse ette , kui , kui te tahate , et ma näeksin seda küsimust , ma ei jõua kõiki kommentaare läbi lugeda jooksvalt , muidu läheks väga-väga pikad pausid tekiks , aga ma vaatan lihtsalt nii palju , et kas on . nii selline kommentaar veel tuvastatav . küsib keegi , kes oma nime ei avalikusta . kuidas meil demokraatlik riik , kui ei saa teie poolt hääletada oma rajooni , te olete Tallinnas . ja no, see on ka eraldi küsimus , millele vist siin ei saa nagu pidada piisavalt vastata , aga jah , mina eelistaksin ka sellist valimissüsteemi , kuna me ei vali ju kohalikke omavalitsusi , vaid me valime üleriigilist parlamenti , siis kõik kodanikud peaksid saama hääletada täpselt selle inimeste poolt valimistel , keda nemad tahavad oma esindajana parlamendis näha . et ma küll ei näe mingisugust põhjust , miks näiteks selle tõttu , et sa elad teatavas linnaosas , Tallinnas , piiratakse sinu võimalust valida oma esindajaks parlamendis mm. lihtsalt ühe väikese nimekirjaga inimestest , mis ei moodusta võib-olla ühte kümnendikkugi kõigist kandidaatidest . ma ei taha , mina tahan , et mind esindaks parlamendis see inimene , kes on otsustanud Riigikogus , Riigikokku kandideerida , keda mina tahan oma esindajana näha . mulle tundub see nagu igati loogiline . nii et küsimus on iseenesest põhjendatud , aga eraldi , eraldi saate teema järgmine küsimus , kui kaitseväes on jätkuvalt teenistusse astumiseks kohustuslik omada kehtivat vaktsineerimispassi , siis kuidas kohustada reservkogunemistele inimesi , kes kaitse , kes vaktsineerimise eest keelduvad ? no hea küsimus . selle , selle küsimuse me püstitasime ka siis , kui veel see vaktsiinipasside süsteem kehtis , et see oli huvitav , et kaitseväes töötada ei saanud enam kaitseväe juhataja Martin Heremi käskkirja kohaselt , kui see lasi endale ained sisse süstida , aga siis oli see suur reservõppe kogunemine Lõuna-Eestis seal , kus seda okastraati veeti piiri peale ja mis on vist tagantjärgi suure osas vist juba kokku korjanud ja mõttetuks osutunud ja metsloomadele jubedaks lõksuks , kui on nendel edasi , mis ei peata ju ilmselgelt mitte midagi seal piiri peal . kui peaks tulema sealt mingid soomusmasinad üle , aga siis oli see küsimus , siis öeldi , et ei , ei tulge õppekogunemisele ikkagi peate tulema sõltumata sellest , et kas te olete lasknud endale need ained süstida või mitte , et väga huvitav suhtlemine . ja noh , kõige huvitavama , kõige tõsisema vastuolu tekitas see nende inimeste puhul , kes oli selleks hetkeks juba teenistusest vabastatud , kuna nad ei lasknud endale neid aineid süstida . ja nendele inimestele siis tuli teada , et aga nüüd tulge ruttu vutt-vutt-vutt reservõppekogunemisele sõltumata sellest , et me oleme arvanud teid teenistuskõl tasuta pead olema valmis siis tulema , sõltumata sellest , kas sa oled süstlik või mitte , aga oma karjääri äh, hävitamisega olid sunnitud leppima , sest see süstimata olemine on niivõrd suur probleem , et no siin pole midagi teha , eks ole , et ei saa silma kinni pigistada . loogiline vastuolu ilmselge ja no näitab , et see kogu see programm , mida nad on selle ellu viinud , on lihtsalt mõistusevastane . nüüd , mis siis veel , vaatame nii palju kommentaare , palju rohkem kui tavaliselt mis on iseenesest tore , et inimesed peavad seda saadet vajalikuks oma , pisut oluliseks , et oma aega kulutada ja seda vaadata , kaasa mõelda . Sandra Nurmsalu küsib , panen selle siia natuke suuremalt ekraanile . kuidas on üldse võimalik , et see süsteem kui selline muutuks ? mulle tundub küll , et sünd vaktsineerimise probleem ei ole kehtestatud ainult mõne üksiku mehe poolt kusagil juhtkondade eesotsas a la Herem lüüakse minema ja ongi vaktsineerimissund lahendatud isegi kui Herem ütleks stopp , kas ta siis oma ametipositsioonil jätkaks ? no hea küsimus , millele mina ka ei oska vastata , et ma olen kindlasti sinuga nõus , Sandra , et et see ei ole mingisugune Heremi poolt välja mõeldud asi , et ilmselgelt on kõrgemalt poolt antud korraldus see asi ellu viia , tema on olnud lihtsalt see instrumentaalses rollis olev isik , kes on selle Ja siis ellu viinud oma käskkirjaga , et tema on see , kes on olnud kaitseväe juhataja , kaitseväe juhataja on see , kes peab andma käskkirjad sellist asja ellu viia ja tema on siis läinud kulpi ja teinud selle asja ära . väärikas inimene peaks ütlema , et kuulge minu läbi ebaõigluste sünni , eks , et see ongi selline baaspositsioon , mida inimesed peavad alati hindama , et parem on kannatada ebaõiglust kui teha teistele ebaõiglust ehk sellises positsioonis inimene peaks olema , peaks ütlema , kui ta oleks , kui tema südames valitseks õiglus , et te võite mind vallandada , te võite mind teenistusest vabastada , te võite minu karjääri hävitada . aga selleks , et säilitada oma karjääri , ei hakka mina küll teiste kaitseväelaste karjääre hävitama , nende põhiseaduslikest õigustest üle sõitma ja nõudma , et nemad laseksid sisse süstida endale mingit lõpetamatu ohutusuuringutega ained , mille süsti , mis nad reaalselt ei vaja väga lihtne , see väärikas positsioon oleks väga lihtne , ühemõtteline , mitte midagi ei tule , minu läbi ei tule . tahate teha ise , mind minema lüüa , ise teha , seda ma ei saa takistada . aga mina teie ebaõigluse instrumendiks ei hakka lihtsalt selleks , et oma positsiooni säilitada , kõik . no vot , ja kui sellised mehed oleksid meil õigete kohtade peal , siis ei oleks vaktsineerimissund osutunud võimalikuks ilmselt kaitseväes , politsei- ja piirivalveametis , välisluureametis , ilmselt kaitsepolitseiametis noh , paljudes kohtades , millest ei olegi eriti räägitud , Tööinspektsioonis ja , ja , ja ma ei tea , enam-vähem igal pool , ma arvan . võib-olla mõnes kohas olid paremad mehed ees või naised , kes ütlesid , et ei , et siin siin me saame teistmoodi hakkama , küll me kuidagi mõtleme midagi välja . loodetavasti oligi selliseid kohti , aga ei oleks saanud , sest näiteks ka Herem oleks öelnud , avalikult öelnud välja , mind survestatakse viima vaktsiinisündi ellu , mina tean , et see on vale , ebavajalik , ebaseaduslik , mina seda ei tee ja ma ütlesin neile , et ma ei tee ja mind ähvardati selle puhul teenistusest vabastamisega . ja mina olen nüüd positsioonis , kus minu südametunnistus ütleb , et mina seda tegema ei hakka ja ma ütlen ka avalikult välja , et tahate , lööge mind teenistusest minema , aga mina tean , et see , mida te kavandate , on vale ja ebaõiglane , seda teha ei tohi , mina seda ei tee . no sellises olukorras , kui ta juba ütleks teisele poolele , et nüüd on olukord selline , et ma lähen selle asjaga avalikuks , kui te lõpetate seda survestamist ära siis ma arvan , et süsteem jookseks üsna kiiresti kokku , sest et noh , lihtsalt avalikkuse väga tõsiselt kriitiline tähelepanu pöörduks nende inimeste poole , kes siis nõuavad selle programmi elluviimist ja seda ei oleks võimalik teha . ma arvan , et seda poleks olnud võimalik teha ka Heremi poolt , kui näiteks ajakirjandus oleks olnud oma ülesannete kõrgusel , kui poliitikud oleks olnud oma ülesannete kõrgusel , kui ühiskondlik eliit laiemalt võetuna oleks olnud oma ülesannete kõrgusel , ütleme ülikooli õppejõud , kultu mind jätkuvalt see kohutavalt häirib , kohutavalt häirib , et kogu selle vaktsiinipasside süsteemi ajal ja ka näiteks Kaitseväest ja Politsei-Piirivalveametist inimeste minema löömise ajal vaktsiini sünnile mitte allumise tõttu , ei olnud meil ju põhimõtteliselt mitte ühtegi ajakirjanikku , kes oleks välja öelnud otse ja selgelt , et see on vale ja lubamatu . oli mõned , tõsi , kes tõstatasid kriitilisi küsimusi , paraku sageli ka tagantjärgi aga neid , kes oleks öelnud , et see on otseselt vale ja lubamatu , seda ei tohi teha , see on sigadus , see on seaduserikkumine noh , põhimõtteliselt ei olnud peavoolu väljenditest mitte ühtegi . meil ei olnud mitte ühtegi ülikooli professorit , kes oleks seda teinud , et ma nüüd rõhutan , et nüüd on rohkem kui kümnes kohtuasjas on kohtud tuvastanud , et see kõik oli ebaseaduslik ja me ütlesime algusest peale , et see oli ebaseaduslik , et see ei ole mingi tagantjärgi tarkus , kõik see oli võimalik väga lihtsalt näha , et see on ebaseaduslik . mitte ühtegi ülikooli professorit ei õigusteaduskonnas üheski teises teaduskonnas mitte kusagil , ei ühtegi teist ü mõned üksikud , noh , ma ei tea , üliüksikud advokaadid , Paul Keres ütles välja , et vaktsiinipasside süsteem on ebaseaduslik , seda ei tohi teha , eks . aga advokatuuris on üle tuhande liikme ja nii edasi , edasi , edasi , nii et vaata , kui lihtsalt vastuseks endiselt sinu kommentaarile , Sandra , et , et kui kui sa küsid , et kuidas selline asi üldse muutuks onju , et esiteks sa saad muutuda läbi selle , et nendel kõrgetel ametipostidel olevad inimesed hakkavad käituma väärikalt , väärikate inimestena , ütlevad , et meie kaudu ebaõiglus tehta ja teiseks , kui need inimesed , kellest sõltub ühiskondlik kliima , hakkavad tegutsema väärikalt ja kritiseerivad erinevaid selliseid , selliste programmide elluviimist , mis on ilmselgelt vastuolus inimeste põhiseaduslike õigustega . kui Postimees öö, öö, muud väljaanded oleks võtnud , et tulise positsiooni öelnud , et see , mida praegu kaitseväe juhataja ERM teeb ja PPA juht Mart see , Elmar Vaher teevad , on raskelt ebaseaduslik , siis ma sügavalt kahtlen , kas neil oleks võim olnud võimalik seda asja teha , aga noh . me teame , mida meie meedia tegi , mitte ainult ei olnud vait , vaid kiitis sellele kõigele takka , vaktsiinipasside süsteemile kiitis takka ja hurjutas ja mõnitas ja demoniseeris neid inimesi kes , kes sellele üritasid vastu seista ja noh , nii see asi siis käibki , nii see asi siis käibki , ega siis ei olegi midagi teha . nii et ma ei tea , kas see minu vastus sinu küsimusele vastab , aga sellised mõtted minul selle peale igal juhul tekib . no vaatame , kas siis on veel . küsib äh, , jah mingisugune inimene , kes jällegi oma äh, nime ei taha avalikustada . muuseas , mina ei tunne , et ma üldse peaksin vastama sellistele küsimustele põhimõtteliselt , kus inimesed jäävad anonüümseks , aga noh , põhimõtteliselt võib ka vastata kas te ei arva , et pidevalt ja järjekindlalt kaitseväe usaldusväärsuse , usaldusväärsuse õõnestamine mõjub pikas plaanis Eesti kaitsevõimele kahjustavalt ? on ju teada , et usaldusjuhi vastu mõjutab usaldust organisatsiooni vastu <laughs> ? ei , ei arva tõtt-öelda ja , ja ma arvan , et see küsimus lähtub ka täiesti valest eeldusest , sest et kaitseväe usaldusväärsust ei kahjusta mitte see , kui keegi ütleb , et kaitseväe juhtkond käitub ebaõiglaselt , vaid kaitseväe juhtkonna usaldusväärsust kahjustab see , kui kaitseväe juhtkond käitub ebaõiglaselt . ehk probleem ei ole selles , et keegi osutab väärale käitumisele , vaid probleemiks on väärkäitumine . on nii ? ja kui me pöörame selle printsiibi teistpidi , siis me saame täiesti härraspidise olukorra . hakkame hurjutama , kritiseerima neid , kes osutavad sigadustele , mitte neid , kes panevad sigadusi toime . ja mina sellist hoiakut , noh absoluutselt , mitte mingil juhul , ei ole nõus omaks võtma ja pean seda täiesti eemale tõukavaks . ongi nii , kui me ütleme , et ei , me riiklikud huvid nõuavad praegu seda , et me paneme praegu , pigistame silma kinni selle suhtes , et riigivõimu teostavad inimesed panevad toime sigadusi . ei , niimoodi ei saa , sest see on nagu , see on nagu väga kiire allakäigurepp , onju , suurema hüve nimel hakkame ebaõiglust heaks kiitma ja loobume selle kritiseerimisest . ei Vastu , vastupidi , vastupidi , kui me tahame , et ebaõiglus ei kasvaks , ei laieneks , ei süveneks , siis ei tohi selles suhtes silma kinni panna , vaid vastupidi , need , kes ebaõiglust teevad , tuleb nõuda , et need inimesed võtaksid selle eest ka vastutuse , rohkem ma ei oska sellele midagi vastata . nii . küsitakse , kas , miks ma EKRE ja Martin Helme , ma küsimust lõpevad nii lugemata , ütlen kohe , et mina ei hakka Martin Helme EKRE eest midagi vastama , et kui on küsimused nendele , siis tuleb nende käest ka küsida , aga no ma võin küsimuse lõpuni lugeda , magavad maha otse-eetrisaadetes rohkem Reformierakonna sigadustest rääkimise . minu arvates on see oluline , et rahvas kuuleks , sest meil meedia ju ei kajasta . no mina ei oska seda tõesti kommenteerida , minu meelest Martin vähemalt räägib nendest asjadest nii palju , kui ta suudab , nii palju kui võimalust pakutakse . eile õhtulgi oli see Esimeses stuudios , kus ta koos Kaja Kallasega oli ja tasutas ter reaalsetele sigadustele , mida Kaja Kallas on toime pannud äh, . muidugi neid sigadusi on veel oluliselt rohkem kui mingis ajavihikus või, või jõuab ära rääkida , näiteks seesama vaktsiiniaparteidi rakendamine on üksinda juba selline sigadus , mille tõttu ta ei tohiks peaministrina jätkata . aga ma ei oska küll Martinil selles osas midagi ette heita . aga veel kord küsimused , mis on suunatud Martin Helmele , need ei maksa suunata mulle . kas väärikus ja õiglus saavad olla kohustuslikud sõjaväes , kui siis kuidas kui , küsib Jaana Kool . no väärikus ja õiglus on kohustuslikud kõigile inimestele , eriti nendele , kes teostavad riigivõimu . et riigivõimu põhiseaduse kohaselt peab teostama kooskõlas põhiseaduse ja sellega kooskõlas olevate seadustega . ilmselgelt tuleb ka põhiseadust ja sellega kooskõlas olevaid seaduseid rakendada veel õiglaselt mis on nagu kõrgem , kõrgem nõudmine kui , kui seaduslikkus ise , eks , õiglus on alati kõrgemal kui kehtestatud õigus . nii et ma ei näe küll , kuidas Kaitsevägi oleks kuidagi erandlik selles osas , mina tahan küll näha sellist Kaitsevägi , mis koosneb härrasmeestest , mitte mingisugustest vulgaarsetest matsidest , on ju , kes ei tea õiglusest mitte midagi , ei olegi suutelised sellega kooskõlaliselt toimima . et ähm, ja kõik see algab Kaitseväe juhtkonnast , kui Kaitseväe juhtkond ei suuda käituda väärikalt , ei suuda käituda õiglaselt , siis on muidugi põhjendamatu eeldada , et seda ka madalamatel juhtimise tasanditel tehtaks , sest noh , ikka kala hakkab mädanema peast , nagu öeldakse . nii rohkem , mis küsimusi ma praegusel hetkel ei näe ja ma tean , et seal on väga palju kommentaare , millele ma kõigile , oota ma ütlen veelkord , et ma ei jõua kõiki kommentaare käigult läbi lugeda , et tuvastada , kas seal on ka mõni küsimus , nii et tänan igal juhul kõiki inimesi , kes võtsid aja et minuga kaasa mõelda , tänan , et te ka kommenteerisite , oma mõtteid avaldasite , viskan pärast pilgu peale ka kommentaaridele eraldi , kui midagi vastamata , püüan vastata seal . ja ühtlasi tänan kõiki inimesi , kes on toetanud eh, nii minu nende saadete tegemist kui ka minu valimiskampaaniat . praeguseks on mulle valimiskampaania toetuseks juba laekunud selline summa , millega ma saan kindlasti selle kampaania ellu viia . ja selle eest olen siiralt eh, kõikidele inimestele tänulik , et nüüd järgmised neli-viis nädalat ongi selline periood , kus tuleb siis hommikust õhtuni tegeleda selle nimel , et toimetada inimestele arusaamine sellest , millised valikud nendel valimistel on päriselt Eesti rahva , Eesti maa , Eesti riigi huvides ja milliseid valikuid üksnes esitletakse sellisena . see on eraldi saadete teema , nüüd ma hakkan tegema saateid rohkem kui varem , hakkan tegema erinevaid klippe ka , kus oma seisukohti selgitada leian jätkuvalt , et kes iganes tahab olla rahvaesindajaks parlamendis , peab olema valmis ka avalikult rääkima oma seisukohtadest , ka keerulistes küsimustes . just täna hommikul saatsin Huku Aaspõllule ERR-ist üsna põhjaliku vastuse seonduvalt tema küsimustega , mis puudutasid minu seisukohti siin välis- ja kaitsepoliitikaga seonduvalt . kindlasti on see üks tundlikest valdkondadest , kindlasti on see üks valdkond , kus õnnestub , on võimalik asju kontekstist välja rebida , hakata selle pealt mingi skandaal üles keerutama , korraldada mingeid infooperatsioone , r aga mina ei , ei saa omaks võtta seda hoiakut , et tulenevalt võimalusest , et mind võidakse rünnata minu seisukohtade pärast , ma ei räägi ausalt , millised minu seisukohad on . ja noh , nii selles kui ka teistes küsimustes nüüd siis järgmise nelja-viie nädala jooksul tuleb hommikust õhtuni töötada , parima võimaliku valimistulemuse nimel , et neil päevil just pöördume kirjaga ka SAP TTK toetajate poole , kus panen kõigile inimestele südamele , et kõik isiklikult pingutaksid selle nimel , see ei ole nüüd ainult kandidaatide ülesanne , see ei ole ainult parteide ülesanne . kõik me Eesti Vabariigi kodanikena , kui me armastame Eestit , peame mõtlema nüüd põhjalikult läbi , mida meie saame teha selleks , et aidata kaasa konservatiivide võidule nendel valimistel no kui mitte võidule , siis vähemalt võimalikult tugevale tulemusele , mis võimaldaks parlamendis saavutada positsiooni , mis esiteks takistaks suuremate sigaduste toimepanemist nende pseudoliberaalsete , sotsialistlike , globalistlike , rahvusriikluse ideaalist , demokraatia ideaalist , õigusriikluse ideaalist taganevate juurdude poolt , vaid mis siis võimaldaks ka võimalikult palju häid asju ellu viia nii et tänan teid kõiki , kui olete valmis selle eesmärgi nimel tegutsema . loomulikult osaleda sisevalimistel , see on elementaarne , aga veendes ka võimalikult paljusid inimesi oma sõprade-tuttavate-sugulaste-kolleegide seas esiteks valimistel osalema , tingimata osalema , isegi kui neile tundub , et ei ole ühtegi valikut , mis oleks ideaalne . ideaalseid valikuid ei ole mitte kunagi valimiste kontekstis , ei kandidaatide näol ega ka parteide näol . aga lihtsalt suurema hüve nimel on tarvis praegu jõud koondada ja igaühel anda oma panuse , aga teiseks loomulikult siis äh, veenda ka kõiki teisi inimesi mitte ainult valimistel osalema , vaid ühtlasi ka oma tutvusringkonnas veenma kõiki teisi inimesi tulema , andma oma panuse parima võimaliku tulemuse saavutamiseks . nii et äh, suur tänu teile veel kord , nii toetuse eest kui ka siis pingutuse eest valimiste , parima valimistulemuse saavutamiseks ja jääme kuulmiseni kui mitte varem , siis tuleval reedel , aga julgen arvata , et nüüd juba varem . aitäh kaasa mõtlemast !